И барт хьуна, чӀагӀ барт беш бу хӀара харжамаш. ХӀара харжамаш соьга хаьттича тахана бан уьш ма-дарра аьлча. ХӀокху харжамел тахана вайн ду, кхало тӀехь хӀума а аьлча. Метте Дала юкъа лелаш долу эладитанаш, юккъехуьлуш долу эладитанаш арахьара дӀадойла дара. Вайна хӀиттош долу бахьанаш, дуьненан юкъара политикехь кхечанхьа уьш дӀадохур ду вайна. Мел хала делахь, хӀокху хила латтахь, бийр бу-кх вай хӀара харжамаш. Цу тӀехь тӀе юккъехуьлуш эладитанаш дара, Зайнап ша имам кхаьчна. Дара дӀавала паччахь хьамер. Ну да, духар. Иштта долу хӀума хилла, цундела харжамаш вай бан болийна, бина чекхбахана. Суна бахьана хир ду. Амма суна гуш кхин ду боху. Тахана чу кхана хала хир ду. И харжамаш чекхбохуш. И хала хир дуй хууш, тахана суна юкъара ваьлла, со Ӏаддаш, суна сайн лично атта. Суна атта дара, хӀунда аьлча со тахана тӀом выиграть винарг со хилар, как президент. Ма-дарра аьлча, как главнокомандующий, ас приказ делларг бен, цхьа а операци йина ца хилча, жахьар дӀаваьллачул тӀаьхьа. Ас бен дона, хӀо гӀали тӀехь лаьттаниг, лелларг, хӀара гӀала дӀаса юха дӀа эскарш ара даха гӀерташ болчара, ара ца дахийтиг мила ву дона, дийца ца дийцича, хӀун ду? И шадерг дина хилча, лелла хилча, ша йолу переговораш ас вовшахтоьхна. Ша йолу внешняя политика России ас вовшахтоьхна. Ас дона формировать йича, ас дӀаяхьийна а хилча. Ас мегар ду аьлча, барамал тӀехдаьлла куьг яздина ца хилча, цхьана хӀума. Ас хӀоттийнарг бен делегаци ца хилча, ас хӀоттийнарг бен руководитель делегаци хилла ца хилча, бац. Тоба деш тӀаккха, мичахьа, хӀун ду бахьана ду шу дона, и гӀертар тахана. ХӀара дона чекхдаллалц собар дина, нехан са а ца гатдеш. Я хӀара бала дона, соьца бекъа а бекъа, чекхдовлийта. Я и де боху ас дона, я дона, тӀаккха со юкъара ваьхча а баьлла ас дона, шайна юкъара цхьаъ бен ма вахийта. Шайна виъ хилахь, шиъ хилахь, цхьаъ бен ма вахийта, наха бохам беш. И аьлла дара, и важа цара деш дац. Даса аса дӀа аьлла, шу дика кӀентий дан, Дала дарж дезаш. ТӀаккха и долуш ду дона. И хала хетчи, ца хетчи. Вовшийн дина къамелаш ду. Суна хетарехь, тахана, кхузахь дона, со ца воцуш, кхин хилча а баха сан тӀе, дӀа аьлла, мила хилла кхузахь. Цкъа чекхдовла дезара вай, цхьа ши гӀулч яьккхина, гӀазкхашка. Цул тӀаьхьа нах даржаш доькъур дара вай. И ю сан позици дона. Делахь накъост, царна бехк йиш яц, вай законца дона, церан бакъо ю. Законца бакъо ю, ас кхин цхьа хӀума а аьлла, тхан ма ю бакъо, ас ю, бакъо ас. Законца ю, юридически бакъо ю. Шу ю, массо а эзар дона, миллион нохчий шу ю. И миллион нохчий дона, ша миллион кандидат хьалха таттий вай. Бакъо яра аьлла. Нахана лелаш бакъо ю бохуш, хӀун ду те пайдехь, шаьш деш долчу халкъо, деш долчу гӀуллакхана, пачхьалкхана пайдехь хӀун ду те олий, ойла а йой до. Иштта долчу моменташкахь. Я керста, я дона иудейский, я кхин цхьана а дона динехь долчу пачхьалкхашкахь, амислахь. ХӀара санна ситуаци тӀехӀоьттича, хӀара вай деш дерг дин дац. Хьаллиг цхьана а яц дона, даже магийна а дац. ХӀара харжамаш а бина бац, хӀара харжамаш ас бар бахьана шуьга хьалха дийцира дона. Сайн накъосташка юкъахь цхьацца хабарш эладиташ хезна, схьадуьйла аьлла. Схьадуьйла дона, суна и хабарш хезна дона, шуна хӀун хета. Ну, иштта цхьа ясность хир езара, харжамаш хир буй, бац дона, ахь хуьлуьйтур бац бохуш, хӀара даржа ду бах, гача оха. Ва Дела ваза хуьлуьйтур ду, маза ма лаьа шуна. Билгал даьккхал де дона. Цаьрга билгал даьккхина дона, цо юкъа ца гӀерташ, дӀадуьйцуш ду, цо юкъа гӀерташ, сацо дезаш дерг саца ца деш. ДӀабе харжамаш. Оцу тӀехь къастор ду вай. Амма дона, цхьацца сан гӀалат хила а тарло, ас яр дуккха, ас шадерг цаьрга дӀадалар дона. Нормально.